nelitum karjap. Lasi aphrangsi pherangke korte atum aphan kardom pajirlo. Lasi pherangke amei along nelitum pini dak karjap alamthe ke lalo, kedamtang nini aphrang Rosmi Teronpi Phuloni, Jengren Bey arong lapen ke alangli Longki Timung, Doramla Borkok along alangtum aning kachehang pen ajok koson angbong alam kachelong kedo lone te alangli sitame arloso abang ke alangli apran damjuilo. Lasi laso aputhak alam ilitum Karbi animsopimar bangphutin abangpi atum sitame mo lason thakthak kavedet aphansi nelitum pini Karbi Rong Asar Amei atum sodak chingvai ponlo. Lasi laso alam klar nelitum sodak pen Karbi Rong Asar Amei pen sitame ingsai ponji aphansi pini nelitum dak chingvai ponlo lapen ke la arong ni arong asar atum aphansi alangtum kangsai aphan kecheng pen kejut nelitum karju ponji. Halaso ateng pensi kechokche abangphu aphan sitame sodak pen action en nangji ma tangte alangliphan rong pen sitame jongsi kechokche lilit dokok pulote arong tina atum sitame alangliphan ke pini ke kham ke asai ta dengkok dokok tahai. Lasi pini nelitum la media ma tangte pherangke angno sodak pen latum aphan kangsai aphansi pini kadokave Karbi Anglong arat, Karbi kachinghon arat atum aphan sitame dak pherangke angno pen itum paklang ponlo. Lasi kadokave sitame laso aputhak abang ke mesen pen hok alam kelongji aphan tap kacherap kachetu dopo pu ningke pensi nangtum aphan kadokave aphan ta kardom pajirlo, kardom. Amei ingdeng kethom, ingdeng hini chingrum amei labangso amei along nangkehumri pen lahai alam pachetak ponji pu kevang apot nangtum aphan chorolo. Lasi pini nelitum kechengsi kecherai ke lahelo. Je non ningkan asek amei pi along nelitum kevangji Jakhong achiklo tarik 19 lapen 20 la nini padoji. Halabangso arni abang ke nelitum Karbi arong do-an sitame rong asar atum kachetong pensi aphansi nelitum choningri pini amei along cherai ponlo lapen ke halabangso arni chojun le do, choku le do, kartap do, Karbi do, adam do, asar do, buitame halaso arni abang ke, laso postpone detji aphansi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen pini cherai ponlo. Lapen ke sonthom abang ke lalo, je bisar kindar aron, hako pen ateng charjap thip do nangji, longri longpat kadokave amne adui ahoi mane chidorep nangji, je zero ente zero jido tangpo, jisung te jisung jido tangpo, pota rongkhang atum pota rongkhang chido tangpo, bisar kindar aron abang ke, lapen ke ladak lumji lumjong sitame lumji lumjong aron ateng hako bisar kindar ateng kacha mane charjap thip nangpo. Komane longri asar chiji pusitame longri asar, Buphong asar, Hima asar chiji pusitame pu zero jisung lapen ke pu Nilip Nehang atum abang ke, latum ke bang hako penta rong asar, ro asar atumsi bang chithong pharo ronghang pharo pensi chebom, lasi komane asong atum pen kevang si ladak longri asar nang-e, rongpat asar nang-e pu abang ke nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen ke pini pen ke laso ke aron kechokche pusi pini nelitum labangso amei along pen pini cherai pon dak. Lasi pini son hini son thom lapen ke son phli kecherai pon abang along jong president akhai kenangji je Phuloni labangso agonda kedo abang ke khei angbong mane so-arlo atum aphan pine kachine kacholo lapusonsi dokokji pen alangli hem sitame keplang o kephi o lason ahem kali, alangli keduk thektik non ta asarbura ta amek ave anong ila ana aduk kedopo, lasi laso aputhak abang ke nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen bisar pameji pusi nelitum pini labangso amei pen cherai pon dak la, lalo. Tangte penang ana. Ta neli thanlo. Je la bisar kindar chekap jam nangnelo. Ha lumji lumjong atum, lumji lumjong atum chedo vet nangpo. Pen ako zero jisung, zero jisung atum chedo vet nangpo, Nilip Nehang, Nilip Nehang atum chedo vet nangpo, pota rongkhang atum, pota rongkhang hako aron ateng pen alangtum ta chebisar nangpo pu ta chebisar pulo, laso tangsi nelitum Karbi Rong Asar pupu Nilip Nehang pota rongkhang rong asar chetongpet pensi labangso alamthe abang ke pini cherai pon detlo. Hako ateng hako mang pensi, atengsi, mane bisar kindar ke chedo vet. Tangte lapu Waisong alongri pulo tangte Waisong ke Karbi Riso pu pu la Waisong, Waisong hako pen dak la niti niyom aron ateng kecho do, laso ateng pensi dak Hima asar longri asar atum abang bisar noi kindar noi la customary law la subordinate court abang ke alangtum aphansi arpu pipo. Star recho pu abang ke pavedet. Recho abang ke pu ke lo recho lo mane Hima asar lo lahelo. Recho. Recho Karbi Riso ke ha. Ronghang Rongbong si dolo, Rong Arak si dolo, recho, recho, recho.